しばらくの間揺れることが予想されております。携帯電話など電波を発する電子機器の使用は法律で禁じられております。電波を発する電子機器は機内モードなどに設定するか電源をお切りください。機内は化粧室を含め全席禁煙です。電車箱などもご使用になれません。ラグジュリーツでは新型コロナウイルス感染拡大防止の取り組みとして機内の購入物抗菌コーティング並びに客室内の消毒を実施しています。お客様に安心してお過ごしいただくため離着時以外はマスクの常時着用をお願いいたします。それではどうぞごゆっくりお過ごしください。ただいまから被害予告についてご案内いたします。軽いやつご覧ください。お不明な点は乗務員にお尋ねください。また、座席ポケットなど近くにございます安全の使用にも合わせてご覧ください。ご搭乗ありがとうございます。 Welcome on board. 安全について説明しますので必ずご覧ください。 Please watch this safety video and familiarize yourself with the safety instructions. 荷物は近くの収納場所に入れます。 All baggage must be stowed in the nearest storage. 非常口や通路に置くことはできません。 Do not place baggage in the aisle or around the exits. シートベルトはしっかりと締めます。 Fasten your seatbelt securely. レバーを上げると外れます。 Lift the buckle to unfasten the seatbelt. 揺れに備え常に着用します。 Keep your seatbelt fastened whenever seated in case of sudden turbulence. 機内は通路、化粧室を含め禁煙です。 Smoking is strictly prohibited on this flight. 電波を発する状態の電子機器は使用できません。 Use of any electronic devices that emit radio waves is prohibited. 電源を切るか機内モードなどに設定します。 Please turn them off or set them to airplane mode. 緊急時は乗務員の指示に従ってください。 In case of emergency, please follow our instructions. 酸素マスクが出てきたらマスクを鼻と口に当てます。 If oxygen masks appear, place the mask around your nose and mouth. ゴムバンドを頭にかけます。 Hold the band over your head. 衝撃に備える姿勢をとります。 In the unlikely event of impact, take a protective brace.